malaun." Tidak berkumpulnya satu golongan, kata Nabi. Fayad'u ba'duhum. Salah satu mereka membaca doa. Wa yu'amminuhum sa'iruhum. Adapun yang lain membaca amin. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Geubaca lé Teungku Imum. Yang lain, "Amin." Illa an ajabahumullah, kecuali doa mereka diperkenan oleh Allah. Kadang sidroe doa tanyoe han geuteurimong lé Allah. Maka kesempatan berjamaah ketika imam membaca amin, yaitu hendaknya makmum membaca amin. Ketika imam membaca doa, hendaknya makmum membaca amin, illa an ajabahumullah, kecuali doa mereka diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi Harun, Nabi Musa membaca amin, membaca doa, "Ya Allah, hancurkan Fir'aun," dalam surat Hud, dalam surat Yunus ni. "Ya Allah, tenggelamkan, hapuskan harta Fir'aun, Haman dan bala tenteranya." Kemudian Nabi Harun ilikot, "Amin." Peue neupeugah lé Allah? "Qala qad ujibat da'watukuma." Sungguh telah diperkenankan doa kalian berdua. Kata Imam Jalaluddin Abdurrahman Jalaluddin As-Sayuti rahimahullah, "Qala qad ujibat da'watukuma," telah diperkenankan doa kalian berdua. Pertanyaannya, yang meudoa Nabi Musa, sedangkan Nabi Harun geubaca amin. Tapi watée neukheun lé Allah, "Da'watukuma," doa kalian berdua. Peue maknanya? Ulama yang sangat cerdas memahaminya bahwa ureuëng nyang baca amin geukira pula oleh Allah sebagai orang yang berdoa. Andai kata Nabi Harun yang membaca amin hana geukira oleh Allah sebagai ureuëng nyang meudoa, maka Allah han geukheun da'watukuma, tapi geukheun da'watuka, doa engkau, wahai Musa. Karena Harun tidak berdoa, maka tidak Aku terimakan. Tetapi ketika Allah neukheun doa gata bandua, maknanya kheun Jalaluddin As-Sayuti, ureuëng nyang baca amin pun neugolong oleh Allah sebagai orang yang berdoa. Kheun awak Nasrani, Isa aneuëk Allah. Kheun Nabi tanyoe, kon, Isa ibnu Maryam, Rasulullah, Rasul Allah. Dawa, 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 kheun Nabi bék tameudawa. Jinoe aci bak aneuëk gata, jak gata, peurumoh gata bak lapangan mangat tameudoa. Dalam surah Ali Imran, Allah neusebutkan, "Qul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, tsumma nabtahil." Ci piléh uroe. Tajak gata-gata, tabak aneuëk-aneuëk gata, droe-droe gata, bak lapangan, lôn meunan cit, lôn ba cucoe lôn, aneuëk lôn, sahabat lôn, tameudoa. Mangat jeulaih, nabtahil mubahalah. Peue beutôi lôn nyang peugah bahwa Isa itu Rasulullah, atau beutôi gata bahwa Isa itu anak Allah? Trok bak lapangan, disebutkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi berdiri. Kheun Nabi, "Idza da'autu fa aminu," apabila aku berdoa, maka kalian baca amin. Keu-keu Nasrani geubaca amin. Keu-keu Kristen geubaca amin. "Idza da'autu fa aminu." Apabila sebentar lagi aku berdoa, maka kalian baca amin, wahai Nasrani. Keu-keu Nasrani Nabi geubaca amin, kon hanya keu sahabat. Kheun Abi Hurairah, uroe nyan hana teujadi mubahalah. Uroe nyan hana teujadi doa kutok-meukutok. Andai kata teujadi doa uroe nyan, sungguh Nabi akan berdoa agar Allah menghancurkan, membinasakan semua Kristen, orang Nasrani yang meyakini bahwa Isa itu anak Allah. Hana jadeh doa. Nyan teungku-teungku nyang dirahmati Allah. Aneuëk mimbar Nabi, aneuëk mimbar Nabi lhée neuk. Ketika Nabi neuék di ateueh mimbar, Maka Nabi membaca, "Amin, amin, amin." Sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon neubaca amin hana ureuëng lagoe nyang meudoa?" "Oh, tron Jibril saat nyoe." Jibril berdoa, "Lôn baca amin, bu'dan liman adraka Ramadanan falam yughfar lah." Celaka bagi orang yang mendapatkan Ramadan, dia tidak diampuni oleh Allah. Amin, kheun Nabi. Yang kedua, bu'dan liman adraka ahada abawaihi au huma. Celaka orang yang mendapatkan salah satu dua orang tuanya atau keduanya, falam yudkhilahul jannah, maka dua orang tuanya tidak menyebabkan dia masuk syurga. Amin. Yang keulhèe, bu'dan liman dzukirta indahu falam yusalli alaika. Celaka bagi orang yang namamu disebut di sampingnya, dia tidak mau berselawat kepadamu. Amin. Nabi baca amin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Imam membaca amin, makmum membaca amin. Peue makna jih? Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami, ya Allah, jalan yang lurus, jalan alladzi yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka. Teuh, pertama nabi, yang kedua siddiqin, yang keulhèe syuhada, yang keupeuet salihin. Peuet boh jalan nyang talakée bak Allah. Dua nyang talakée beubeujôh lé Allah, ghairil maghdubi alaihim, kon jalan Yahudi, waladdallin, dan kon jalan ureuëng sesat, yaitu Nasrani. Amin. Nam boh talakée. Dua bék geubri lé Allah, jalan Yahudi, jalan Nasrani, peuet beugeubri lé Allah, nabi, siddiqin, syuhada, wassalihin. Amin. Idza ammanal imamu fa aminu, kheun Nabi. Apabila imam membaca amin, maka kalian membaca amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahum ma taqaddama min dzambi. Orang yang sepakat tiga amin jih dengan amin imam, maka diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi mengatakan, Yahudi paling luat, paling beuoi kepada tanyoe lhèe macam. Yang pertama, tanyoe ka na tabaca amin. Paih Nabi, Yahudi paling beungéh jih keu ureuëng baca amin. Yang kedua, Yahudi beungéh jih keu kiblat tanyoe. Yang keulhèe, Yahudi beungéh jih keu ureuëng salat berjamaah uroe Jumat. Datang ke Jumat beramai-ramai untuk salat Jumat, tiga macam yang sangat dibenci oleh Yahudi. Nabi neupeugah dalam hadis, pertama, orang yang baca amin, yang kedua, yaitu orang salat Jumat, yang ketiga, qiblatal lati wajjahna, kiblat yang kita hadap sekarang, yaitu Ka'bah, Baitullah.